Tá tubán mór iscinn seo os mo chóir, agus tá muid ag gáil rudaí a chur is snámhain seo. Pan go bhheice muid. Tá píseannaí teirime in seo, agus bhálú lácha amo ar a loch. Tá mus go ligan ar an héin gur daoine iad na píseannaí seo. Siad gur an lácha amo ar a loch, seo am a loch. Pan go bhheice muid. Chus sé go tún páil. Níl se ná snámh, mar sin, cad a chas mo dhéana? Chun deis chuirt cho sin snámh. Bád a chur faoi, iontach. Leis báil an plean mar chopla cinál bád difriúil go bhheice muid céir de chnáfas agus céir de thiocas go tún páil. I dásach an seo, tá óráiste am. Measú a snáfa óráiste. Pan go bhheice muid. Snáfan an toráiste. Mar sin má chudim cro óráiste ar an mála, measú snáfa sé sin chomá. Níor chnáb sé sin, chus se go tún páil. Mar go bhfuil bolgáin bheith go éir ag an óráiste a thugann deis cho snámh agus níl sé sin ag an mála, mar sin ní éireann an cro sin. Ní ann se sin bád má, tain se go tún páil. Leis, measú, cén cinál cro eibreach? Measú tríal muid spéidir sarcódaíana? Cos mar seo? Measú níana sé seo bád má? Níor a cumann nach cuir sin, chus sé sin go tún páil freisin. Fan go bhheice muid tríal muid ceán eile. Measú níana má pláta. Cynna má mach díiricha, níana sé seo bád má. Fan go bhheice muid. Ní orna sé sin bád amach an éad. Cé tá mícheart le go bád go dtí seo? Níl taobhaní orb. Measú dtíir me ceán mar sin. Fan go bheice me. Bís go dosa me chun me Paul sa lár cos le ma ardóig. Agus oscla me amach mo bhád. Nis, siad muid a ggéir a dhéine, ná go mbeidh tuisce in an bád a chuneal is snámh. A chomá lei sin, tá muid a ggéir go mbeidh bád in an na passionéirí nó na daoine chuneal is snámh, siad a chuneal sábháilte. Mar sin tá taobhaní teastáil. Nis, measú bhfuil cuma cinál cosú le bád ar seo. Measú neaibh an ceann seo? Fan go bheice muid. Tríal muid é. Bád seo chur. Measú amach gráin a bhfuil sásta leis an máid seo. Fan go bheice muid. Tá sé sin in an snámh. Dinaíonn sé sin bád iontach. Measú dóg sé mór an passionéirí. Fan go bheice me. Má go líad a leag an isteach. Duine, birds, stúr, ceafar, cúigear, seisir, seachtar, ochtar, níonar, déinear. Leis, tá sé sin in an go leor gomachad passionéirí thógeán. Tá an bád seo in an snámh mar gur chum taobhaní air, tá sé deas tánaí, agus tá an bád nó taobhaní an bháid i brú an uisce agus tá an tuisce i brú ar ais. Mar sin tá an bád in an snámh.